Үтүө күннэн күндү тэтим саха радиотын истиҥ иһирэх истээччилэрэ, күөх экраны көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ эһиги күөх экраҥҥытыгар уонна араадьыйаҕытыгар тэтим чааһыгар айар дьон биэриин бээтинлэтин саҕалыыр микрофоҥҥа Мария Свинобоева эһини кытта биир чаас кэриҥэ бииргэ тэҥҥэ буолуоҕум. Саҥа үүммүт нэдиэлэнэн бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу түгэҥҥэ мин студияҕа үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Екатерина Голикова уонна Николай Слепцов Айдан. Биһиги студиябыт ыалдьыта бүгүн Саха Республикатын култууратын туйгуна, киинэ режиссера, продюсер Валентин Макаров. Валентин үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьостон бастан туран эйигин биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр махтанабыт. Уонна кэпсэтиибитин саҕалыахха эн айар үлэҥ, дьиэ кэргэниҥ уонна тон билигин бу киинэ эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи буоларыҥ быһыытынан бүгүҥҥү киинэ туһунан дьоттон кэпсэтиэхпит. Эн отон Мэҥэ Хаҥаластан сылдьаргын биһиги бары бука диэн билэбит уонна билигин бу киинэ эйгэтигэр олох ылсаҥҥын ситиһилээхтик үлэлээ үлэлии сылдьаҕын. Оннук. Дьэ, билигин тугунан дьарыктана сылдьаҕын күн бүгүн диэн этиэххэ. Чотун бу нэдиэлэҕэ саҥа киинэм сүрэхтэниитэ буолаары турар. Ол эбэтэр олунньу бэһис күнүгэр Күүлэй от кэмэ диэн Бу дьиэ кэргэнинэн көрөргө аналлаах сахалыы комедия таххаары турар. Вот ол киинэбитин таһаарарбытча бу хамаандам мин дьэ сүүрүү-көтүү бөҕөтөбүт, түбүк бөҕө, барыы-кэлии бөҕө, онтон һэргэх пай кэмнэр буола тураллар. Барыы-кэлии. Барыы-кэлии, сүүрүү-көтүү. То туох барыта оҕо саастан саҕаланар, киһи инники үлэтэ, дьылҕата, ханна үөрэнэрэ, туох эйгэлээх буолара иһин биир Оҕо барта кыра эрдэхтэн биллэр диэн этэллэр, эн Майа орто оскуолатыгар үөрэммитиҥ. Аһа, бэҥ оскуолатааҕы кэмнэргин ахтан санаан ааһар буоллаххына хайдаҕый? Ты мин Майаҕа төрөөбүтүм, улааппытым. Бэйэм Майа гуманитарнай оскуолатын бүтэрбитим. Вот, биһи буолаанна сүрдээх кыра аҕыйах оҕолоох 157 оҕолоох этэ мин бүтэрэрим саҕана кыра оскуолалаах этибит бу оскуолабытыгар айар оҕолору сүрдээҕин өйүүллэр этэ ол курдук миин кытары үөрэммит оҕолор холобура ааттаталыыр буоллаххына Гоша Васильев Джида Иннокентий Лебедев Амикан бу отон таһынан Татьяна Филиппова эмиэ бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятар эмиэ ведущая быһыытынан үлэлии сылдьыбыт, онно үлэлиир даҕаны эмиэ одноклассницалаахпыт. Ити курдук элбэх айар дьоҕурдаах оҕолор тахсыбыт оскуолалара буолар. Вот оннотон үөрэнэ сылдьаммын биллэн турар эмиэ ыллыыр этим, ырыанан дьарыктанар этим, онон таһынан Кыталык народнай үҥкүү ансамблыгар эмиэ үҥкүүлүү сылдьыбытым. Бальнай тугар кылааһыгар. Иннэ гынан дьэ оҕо сааһым сүрдээх маннык олох насыщенный нууччалайтахха этэ элбэҕи оттон ааспытым диэххэ сөп. Ырыаны оттон бэйэҥ айаҕын, бэйэҥ ыллыыгын, толороҕун. Бу бастаан оттон хаһаҥыттан холонон хаҕаламмыккын эн бу ырыа эйгэтигэр? Ырыа эйгэтигэр онус кылааска Нина Николаевна Васильева ансаамбылыгар оҕолорго киирэн ыллаабытым. Ансаамбылы ыллыырым таһынан өссө Нина Николаевна бу сольно эмиэ дьарыктыыр этэ. Ол онно дьарыктана сылдьаммын гитараҕа үөрэммитим. Уонна гитараҕа үөрэнэн бараммын ырыа айар дьоҕурум арыллан кэлбитэ. Буолаата бу гитарна таккыйа олороммун матыып төрүүрүн маннык бэйэм эппинэн хааммынан хайааммын тугу эрэ саҥа таххан эрэ диэн чувствуйдааммын ырыа айан таһаарбытым ону була Нина Николаевнаҕа кэлэммин иһитиннэрбитим бэрт интэриэһинэй матыып таххыбыт өссө халгыы айан истиэн бэйэтэ баҕа санаатын эппитэ инньэ гынаммын 11 кылааска бастакы сольный консерви Майаҕа хайаабытым оҥорбутум иннэ гынаммын дьэ бу ырыа өттүнэн маннык саҕалааһыннар бааллар этэ. Ол кэнтэн дьэ студенныы киирэн бараммын манна куоракка Арктикатааҕы культураны искусство институтугар үөрэнэ киирбитим. Онно киирэн бараммын ырыабын эмиэ тэҥинэн ыллаан истэхпинэ бу бэйэм туохтарым, учууталларым, педагогтарым Саха сирин народнай артыыһа Ефим Николаевич Степанов, Андрей Савич Борисов бэйэлэрэ оттон Валентинан бу драма артыыска үөрэнэр буоллаххына ырыаҕын эбэтэр бу артыыс буоларгын талыаххын наада диэннэр бэйэлэрэ маннык быһаарын диэ быһаарын диэбиттэр тоҕо этэр ыллаатаххына эн артыыс быһыытынан хитэ арыллыан суоҕа. Эбэтэр артыыс буолар буолха ырыаһыт быһыытынан эмиэ онно эмиэ бириэмэ наада диэн. Хэп. Онно то үөрэнэ сылдьан биллэн турар артыыс үөрэҕэ хассыр даҕыстан киһи аҕыскылыы үөрэнэр этибит. Хэп. Ол эбэтэр хассыарда холобура араас маннык туохтар предметтарбыт буолар буолахтарына киэһээҥҥи өттүгэр репетиция буолар да хойуккалы. Ол кэмҥэ дьэ ыллаан ханна кэнсиэргэ ыҥырдахтарына мин суох буоллахпына мин бэйэм коллективпын подведи гынабын ол инньэ гынаммын ырыам чааһын ити студияны дьаммын тохтоппутум. Онтон дьэ кэлин баары бобор хайдаҕай оттон? Ата миһаны искер бар булла ди ол ырыаҥ тойугуҥ айы эн айар дьоҕуруҥ холобура. Ата миһанык бар хөпкө эппиттэр эбит. Тоҕо Бириэмэтигэр. Мин онно үчүгэйдик үөрэммэтэҕим буоллар биллэн турар артыыс үөрэҕэ диэн киһи бэйэтин дэлби мускуйдаҕына, бэйэтин имиттэҕинэ психологически, эмоционально оччоҕуна эрэ киһи артыыс быһыытынан арыллар. Онтон дьэ бу үөрэххин көтүтэ сылдьаҥҥын хитэ бэйэҕин арыйбаккаҕын бу дипломҥун тутан таҕыстаххына даҕаны артыыс быһыытынан театрга кэлэн арылларын онтон олох хаарбахтардаах буолар. Хэп ол иһин үөрэх кэмигэр үөрэнэн хаалбытым үчүгэй. Билигин ол үөрэҕим туһалыыр. Иһин бир оттон бу режиссер да быһыытынан үлэлииртарбын артыыстарга тары үлэлиирбэр мин холобура мин эбитим буолар маннык оонньуом этэ диэн холобура да көрдөрөрбөр даҕаны үчүгэй судургу чэпчэки оннотон театрга 13 сыл үлэлээтэҕим дии. Ол тухары артыыстарга тары олох маннык биир дьиэ кэргэн курдук бэйэм аймахтарын курдук буоллахтара дии. Иннэ гынаммын бу театрга үлэлээбитим эмиэ киинэҕэ үлэлиирбэр улахан көмө буолар. Тоҕо этэр мин артыыстары барыларын олох маннык курдат билэбин. Ким хайдах туох дьоҕурдааҕын, ким тугу оонньуон сөбүн, ким хайа өттүгэр үчүгэйин барытын билэбин. Ол иһин кастинг чааһыгар миэхэ чэпчэки буолар. Ото бэйэҥ ону эмиэ эккинэн хааҥҥынан билбит буолаҥҥын таларгар дии. Ото бу артыыс идэтин баһылыам, мин бу Саха театрыгар артыыс быһыытынан кэлэммин үлэлиэм диэн Эйиэхэ баҕа санаа холобура хаһааҥҥыттан кэлбитэй? Оттон мин дьиҥэр оскуоланы бүтэрэрбэр юрист үөрэҕэр эбэтэр нуучча тылын учууталын үөрэҕэр диэн ити ардыгар маннык толкуйдан сылдьыбытым. Учуутал эбэтэр юрист буолуом диэн сылдьыбытым. Олох атын хайысханы талан кэбистин уонна. Онтон Арктикатааҕы государственный институт артыыстары үөрэтэр диэн маннык биллэриини эдьиийим Галина Тихонова киирбитин истэммин, кини миигин бэйэтин үөрэҕэр ыҥыран көрдөрөн бу репетиция маннык, биһи маннык үөрэнэбит диэбитигэр бэйэм ымсыыраммын, хөбүлээммин кэлин бу эгиэ туттараары дьаммын туохтарбын уларыппытым. Хайысхаларбын иннэ гынаммын бу Арктикатааҕы институтка үөрэнэ киирбитим. Ото Галина Тихонова эйиэхэ тоҕонну көрдөрбүтэ буолуой? Иһин биир эйигин бу талааннаах диэн кини бэлиэтии көрбүтэ буолуо дуу, эбэтэр хаһан эрэ киниэхэ иһин биир бу ити эйгэни интэриэһиргиириҥин туһунан эппитиҥ эбитэ буолуо дуу? Ага, Галина Тихоновна Тихонова мин эдьиийим, двоюродная. Вот, онотон иһин биир бииргэ улааттахпыт дии, ону ыллыырбын билэр, үҥкүүлүүрбүн билэр, ол иһин аны булааны аны театральный институтка уолаттар наар арый кэмчи буолаллар, аҕыйах буолаллар. Ол иһин былдьаһыктар. Ол иһин бу ыллыыр, үҥкүүлүүр оҕолор уолаттар биһиэхэ наадалар диэн бэйэтэ билэн, бэйэтэ эрдэттэн миин бэлэмнээн онно аҕалбыта. Наһаа үчүгэй Кэмигэр, сөптөөх кэмигэр эйиэхэ көрдөрөн, эн бу идэҕин уларытан кэбистэҕин дии. Дьэ, тон Хаха театрыгар үлэлээтиҥ 13 сыл диэтиҥ дуу? 13 сыл. Аха, уонна ону тэҥинэн бу Олоҥхо театрын кытта тэҥҥэ тутаһан дьаҥын үлэлээтэҕин дии. Аха, дьоттон биһиги эйигин талааннаах театр артыыһынан билэбит, элбэхтэ спектакльга көрөн турабыт. Аха, бу холобура оруол талыытыгар киһиги үчүгэй оруолум миэхэ хоччотоһуох оруолум диэн талбат диэн үгүс артыыс этэр. Манна биһиэхэ кэллэхтэринэ даҕаны. Аха, оттон иһин биир киһиэхэ чугастык ылынар оруола диэн баара буолуо дии. Эн холобура оннук оруолгунан ханныгы ааттыаҥ этэй? Оттон хаамый Дьон бэлиэтээн этэр оруолум Иван Арбитаны оонньообутум Саха театрыгар. Ити буоллаҕына олох этэргэ ылы бастакы отон маннык сүрүн оруолга Сергей Потапов миин оонньоппута. Онно отон Арбитаны бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах киһи курдук холобура поэт эрэ буолбакка ырыаһыт, үҥкүүһүт, оннотон бэйэтэ эмиэ хоһооннорун ааҕар артыыс курдук эмиэ бары өттүнэн арыйан музыкант быһыытынан арыйан оннук көрдөрүөн баҕарбыта. Иннэ гынан ити ролга тиксэммин эмиэ оттон бэйэм олохпор улахан опыт буолбута. Вот ону таһынан өссө уһуктуу диэн киинэҕэ киинэҕэ диибин спектакльгэ аҕыс хаастаах оҕонньор оонньообутум. Ол оонньуурбар эмиэ миэхэ улахан эмиэ туох буолбута, опыт буолбута. Тоҕо диэтэр бу аҕыс хаастаах киһини оонньуу дьоммун эмискэ бэйэтин ханаатыгар эргиллэн эдэр сааһыгар төннөр. Иннэ гынан дьэ бэйэбинэн оонньуубун, онтон эмиэ эмискэ бу оҕонньор буолан хаалыахпын наада, эмиэ эдэр киһи буолуохпун наада, оҕо буолуохпун наада чэник араастаан бу режиссер миигин задача туруоран дьэ эмиэ туох бөҕөтүн оттон көр бөҕөтүн көрүлээбиппит репетициялэргэ. Онтон дьэ оттон көрөөччүгэ тахсан бараммыт эмиэ сүрдээҕин астыммыппыт. Арбитаны тумин көрөн турардаахпын. Бэт кырдьык оттон хайдара ханнык эрэ кэмҥэ киһи били маннык ыарахан иин олохтооҕун көрдөрөргө дьэ ыарахан баҕайы ыана этэ дии. Яха хайдах этэ. Оннуттан эн биир дойдулааҕын буолар буоллаадьы. Отол улахан эппиэтинэс бастатан туран тойтар арбита сүгүрүйээччилэрэ олус элбэхтэр. Бу олох тылы виртуоз буолат. Хаха тылын виртуоһа диэн ааттыыллар. Кини буоллаҕына бу Долгуннар диэн поэматын билигин даҕаны ким даҕаны инник курдук поэманы амонимизм диэн стилинэн хуруйа илик. Хэп ити буллаҕына бу саха поэзиятын ол чыпчаала диэн ааттыыллар. Ити чыпчаалын хуруйбут киһини олоҕор араас маннык ыарахаттары ааспытын барытын бэйэн нөҥүө аһардар биллэн турар ыарахан. Оннуттан биһи артыыс быһыытынан бэлэмнэммит буоламмыт, оннуттан бэйэбит сөбүлэнэн тураммыт үлэлээтэхпит ол инньэ гынаммыт олох кэннибин эргиллэн көрбөккө олох түһүнэн тураммыт үлэлээбитим инньэ гынан тон үчүгэй үлэ тахсыбыта бэйэҥ онно өйдөөн олох ылсан тураҥҥын үлэлээбит үлэҥ эйиэхэ хайда эрэ ураты уонна чугас курдук оннук Отто Олоҥхо театрыгар үлэлээбит сылларгын ахтан санаан ааһар буоллахха тэҥинэн тутаҥын үлэлээтэҕин дии икки театры Аан бастаан Олоҥхо театр тэриллибитигэр артыыстара суох этэ. Иннэ гынан Хаамый бастакы бу үөрэхпин бүтэрээт даҕаны Олоҥхо театрыгар үлэҕэ ылбыттара. Уонна аан бастаан бу дипломированный специалист буолан бараммыт Японияҕа Наара куоракка но, но театрга тиэмит оонньообуппут. Бастакы идэлээх артыыс быһыытынан сүрэхтэммит сирбит Япония буолар. Иннэ гынаммыт улахан чиэскэ бочуокка тиксэммит бу Андрей Савич Степан Ильична Борисова бараннар биһиги оннук үрдүк таһымнаах сүрэхтэниибит ааспыт эһэп. Аны онтон кэлэбит уонна биир ыйынан аны Парижка диэн оонньуубут. Ты. Ол хаҕана дөйдөбөтүн кэлибиккитэ. Билиҥҥи курдук политическай туохтар хуохтар, ыарахаттар хуохтар барта хаҕас. Иннэ гынаммыт дьэ Японияҕа иккитэ баранмыт оонньооппут, Олоҥхо театрын кытары уонна Парижка эмиэ иккитэ баран оонньооппут. Иннэ гынаммыт дьэ биһиги эдэр сааспыт дьоллоох күннэрэ амны ааспыттара. Бу үөрэхпитин бүтэрэн оҕолор аны курспут улахан аҥара барда барбыта хэп. Ону бу бары үөрэхпитин бүтэрэн олох үөрбүтүнэн эппэдэрдэрбит, эппэдэрдэрбит, барыта нигер, барыта маннык туора олох Хаҥа олох саҕаланна. История дойдутун курдук Япония тиэн оонньуубут кэлэбит, Парижка баран оонньуубут кэлэбит наһаа үчүгэй ыһыллар ааспыттар иннигинэн. Ол иһин бу учууталларбар улахан махталлаахпын иччаагыр. Эми эн Олоҥхо театрыттан чаһаалаабыт эбиккин дии. Мин хадар Хаха театрыттан дии ханыыр эбиккин. Хаха театрыгар онтон дьэ балаҕан ыйыттан хаалаан үллээбиппит. Онно эмиэ бастакы оруолум Бүөккэ эйиэхэ сибэкки биэрээри диэн хотурутаата бу киинэ таххыбыта дии. Ол киинэ испиктээкилигэр оонньообутум Бүөккэ оруолун. Поэт киһи оруолун бу хоһоон суруйан бу ырыа оҥорон таһаарар киһини оонньообутум эмиэ. Оттон ти ыллырын үҥкүүлүүрүҥ эн испиктээкил оонньуургар эмиэ эмиэ туһалаан олох бэттин үлэтин ыытар эбит. Хайаан да туһалыыр. Дии. Оттон киһи син биир доҕотторугар, үөрэнэр оҕолоругар табыллыыта диэн баар дии олоххо. Аха, бу ары мин кинилэри кытта үөрэммэтэҕим буоллар, баҕар мин олоҕум суола атын буолуо этэ, үлэм маннык таһаарыылаах буолуоҕа этэ диэн киһи син биир хаттара түмүк оҥостор курдук. Ону эн студеннаабыт оҕолорун кимнээҕий? Бииргэ үөрэммит оҕолорум, оттон бу норуот киэҥник билэр дьонноро Степан Порядин, Игорь Говоров, Алексей Амбросьев, Наталья Слепцова Олоҥхо театрын артыыһа, Саяна Леонова, эмиэ Олоҥхо театрын артыыһа, вот Галина Тихонова уонна Лена Аленова. Билигин ити так звучит Якутия диэн хоун тэрээһини режиссердаабыт ити бары бииргэ Олоҥхо театрын артыската диэми уонна режиссер быһыытынан режиссер эмиэ ити оҕолору кытары бары бииргэ үөрэммиппит Бары идэлэринэн үлэлии сылдьаллар. Оннук онно өссө киммин Миитэрэй бодохпун умнууппун баар суох табаарыспыт эмиэ билигин киэҥ эйгэҕэ күүскэ үлэлии сылдьар эмиэ артыыс. Бары бэккэ билэҕит. Сөп дьоттон үлэлээн хаҕалаатыҥ, артыыс идэтин дьэ уонна үлэлии сылдьаҥҥын дьэ хайдах эрэ гынаммын идэбин уларытар эбиппин диэн эйиэхэ санаа кэллэ дуу, киһи сайдыахтаах диэн санааттан дуу дьэ театртан тоҕо бүтэргэ сананныҥ? Элбэх киһи ыытара буолуо дии. Онтон туох режиссура уонна артыыс идэтэ диэн режиссер идэтэ ыксаһа тураллар. Олох маннык силбэһэн тураллар. Арахсыбаттар. Артыыс режиссера суох, режиссер артыыһа суох табыллыбат. Иннэ гынаммын мин бу артыыс идэтиттэн барбыт курдук буолбакка кыратык атастаһан биэрбит. Атастаһан хаҕарыйан биэрбит курдукпун. Ол иһин ити чааһыгар Мин биир бэйэм доҕотторбун кытары оннук үлэлиибин, киинэҕэ мин ыҥыртыыбын, кэлэллэр, бараллар, үлэлиибит. Иннэ гынаммын олох хантан эрэ барбыт курдук санаа суох. Оттон көрөөччүгэ биллэр буоллаа дии. Көрөөччү арай көрөөччүгэ билиэн биһи үтэрдэхпит дьэ холобура көрөөччү быһыытынан эйигин тахсан бу холобура оонньуу сылдьар артыыс ханна баран хаалла диэн холобура бастакы сылларга оннук туох санаа кэлэр буоллаа дии көрөөччүгэ. Онтон оонньуу сылдьыбыт киһиэхэ бу ытыс тыаһа иһин биир көрөөччү биһирэбилэ итинник суохтааһын суох даайан олоххор билигин. Наар ыйыталлар көрүстэхтэринэ Валентинэн олох туох этиммит олох театр диэмэ муннукка таабыт киһитиҥ дьэ хайдах хайабаккын суохтаабаккын ыһынаҕын дииллэр. Онутан идэбин ута бу режиссура көһүмининэ толкуйданнаҕым диэ. Төһөр толкуйдаатык. Оттон сыл хылы быһа толкуйдаабытым һэ. Инне гынан бу сыанаҕа тахсыбатахпына мин онтукабын суох хим ким бир бастаан хуохтуугун хим бир мели уон үс сылы быһылээбит үлэм ба ол иһин онтон эрээри мантыката хуох олоруом до диэн маннык толкуйтан хагалаан хэп ол оннук толкуйтан хагалаан олоруом эбиппин диэн өйдөбүл кэлбитэ ол булаа туохха кэлбитэ ти пандемия болбутугар хэп онно уһун баай кэмҥэ үлэлээбэккэ олорбуппут ол олороммун бу дьиэ кэргэммин кытары чугас бииргэ буолар диэн наһаа да үчүгэй эбит диэн өйдөбүл кэлбитэ онно Ол кэнниттэн бу артыыс идэтэ булаана олох понедельниктан бу баскыһыньаал күн үлэлиигин. Понедельник өрөбүл эрээриһин биир онно барыта иһин биир сүүрүү көтүү элбэх пай хамсааһыннар буолаллар. Ол иһин ини толкуйдаан бараммын бу дьоммун кытары буоларбар диэн арый атын били свободный үлэ атаххан биэрбитим диэххэ сөп. Артыыс курдук буолах киэһэ уоҥҥылы үлэ үлэлээбэккин буоллаа дии. Иннэ гынан дьэ инник талыы оҥорбутум. Потон баҕар кэнники төҥнүҥ, киһи иһин баҕар ханаата уларыйан хэбэ бүтэ буолуо дуу? Күн бүгүҥҥү туругунан билиҥҥи үлэлии сылдьар үлэҕин хөбүлүүгүн? Артыыстар элбэхтэр, онон саҥа артыыстар таххалара наһаа үчүгэй. Вот. Мин була холобура театртан бараммын эмиэ үлэ миэстэтэ таҕыстаҕа дии. Иннэ гынаннар бу Щепкин үөрэҕин бүтэрбит оҕолор арый биир оҕонон элбэх оҕо киирдэҕэ дии. Хула мин үлэбин туораан биэрбэтэҕим буолар иннэ хаҥа артыыс кэлбэт. Иннэ гынан механикпар хөпкө гыммыппын. Ото сылдьаҕын да билигин спектакльлэри төһө баран көрөҕүн? Көрөбүн. Артыыс быһыытынан үлэлиир атын, көрөөччү быһыынан тиийэр олох атын. Көрөөччү быһыынан тиийдэххинэ бу дьиҥнээх аптаах түгэни өйдүүгүн маннык бэйэн эккинэн хааңынан. Онтон артыыс быһыынан һыртаххына аптаах түгэн суох. Кэлбэт. Барытын билэҕин. Манна маннык, манна маннык, маннык барыта биллэр. Чэ бу кими кытары көрөөччүгүн кытары сыһыаҥҥа били кини реакциятын эрэ ол онно эрэ маннык интэриэһинэй бай буолар хэ били олох умсугуйан туран көрө уу чумпу буолар били олох зритель таттаран көрдөө киһи оонньуу туран чувствуйдуур ити кэм маннык туох артыыска приятный бай үчүгэй бай кэм хэп онтон көрөөччү буолаа олох хаһан да туох даҕаны көрбөтөх спектакль кэрэн көрдөҕүнэ олох атын. Көрөөччү быһыытынан сылдьар театрга ордук. Оттон билигин ис кухнятын билэр буоллаан дии. Ити кэнтэн артыыс билигин дьэ хайдах тахсарый тугу диэҥин онно билигин көрөргөр атыннык көрөр буоллаан дии спектакль иһин биир. Хайдах иһин ол эрэн оттон олох көрбөтөх спектакльгэр атын буолуон хэбэ буолуо. Атын мин артыыстар бары табаарыстарым буолалларын быһыытынан көрөбүн. Ким сүрэҕэлдьии турарын көрөбүн. Ким ыксыы турарын чувствуйдубун диye курдук онну ким долгуйа турарын ким долгуйа турар ким тылын үөрэпэккэ намара хараҕа маннык сүүрүкэлиирин көрөҕүн диye курдук оннук барытын билэҕин. Ту били өр байлаатаҕым дии ол иһин. Ол да буоллар хим бир киһи хайыр. Үчүгэй үлэ тахсыбыт буоллаҕына ол ону көрбөккүн. Киһи ылларар хим бир. Профессиональный диэххэ хэбэбитэ болуодун учалы бир ол өттүтүнэн көрөн кэбиһэр буолуон ди. Сөп дьоттон биһиги сотору кэминэн угуйукка барыахпыт. Ол иннинэ киинэ туһунан кэпсээн таһаҕалыыр булахпыт дии. Биир мүнүүтэ хаалла, биһиги угуйукка барыахпыт. Киинэ эйгэтигэр онтон бастакы үлэлэргин холобура номнуо театры хаалларан бараҥҥын, баран бараҥҥын дьэ туохтан хаҕалаатынан бастаан? Ото мин театрга үлэлии дьамын Кэрэл киинэн устубутум, театрга үлэлии дьамын Дьулуур киинэн устубутум. Ити киинэн устан бараммын бу театртан уурайан бараммын мин аатым Таптал киинэн устубутум. Дьэ, ити кинилэр тустарынан биһиги салгыы угуйук кэннэ билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Онон дьэ, ханна даҕаны ыраатымаҥ, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, эһиги араадьыйаҕытыгар уонна күөх экраҥҥытыгар биһиги тэтим чааспытыгар айар дьон биэриини кытта салгыы бииргэ тэҥҥэ буолуҥ диэммин ыҥырабын. Биһиги бүгүҥҥү биэрибит ыалдьыта Валентин Макаров. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр уонна көрөөччүлэр тэтим чааһыгар айар дьон биэриигэ бүгүн киинэ режиссера, продюсера Валентин Макаров ыалдьыттыр. Валентин дьэ кэпсэтиибитин кылгас угуйук кэннэ иннин диэки ыытыахха. Бастатан туран оттон бу киинэ уонна айар үлэ туһунан кэпсэтиэхпит иннинэ ити ырыаҥ эйгэтин түмүктээн кэбиһиэххэ. Хаамай оттон биир биллэр ырыаҕынан дьон-сэргэ сэҥээриитин ылбыт, биһиги араадьыйабытыгар үгүстүк дьон хакаастаан истэр ырыата «Дойдубар, эдьиийбэр, Таняҕа, Суолаҕа» диэн ааттаах тылларгын дьэ хакаастаан аҕай истэллэр уонна үрдэл бириэмийэҕэ киирэ сылдьыбытыҥ дьи. Бу ырыа историята оттон ураты диэн этиэххэ наада. Эн армияҕа сылдьаҥҥын бу стройга тураҥҥын эн өйгөр көтөн кэлэн дойдугун эдьиийгин ахтыбыт ханааттан уруллубут ырыа буолар. Дьоттон хаһан күн сирин көрбүтэй, бастаан кини хайда эрэ өр баҕайы ыһытан бириэмэтин кэтэһэн тахсыбыт диэн истибитим дии. 11 сыллаахха армия сылдьыбытым, ол онно плацка дьэ күнүскү стройга тураммыт, бу бригадир кэлэрин, полковник кэлэрин кэтэһэ тураммыт, өр дөр турбуппут. Чааһы быһа турбуппут, ол тураммын Арай хантайдахпына били туох хатыҥнар төбөлөр көстөр. Ону Хабаровскайга хатыҥ улахан бөҕө буолла дии. Күн элбэх сиргэ ону хин бир ол да буоллар суолаҕа эмиэ улахан да улахан хатыҥнар бааллар. Ол хайдары хатыҥнары көрөн баран суолаҕа уу колох суолаҕа сылдьар курдукпун дии диэн манык ханыы турбутум мына дойдубар диэн Суолаҕа диэн кыра-кыралаан ыллаан-ыллаан ыллаан ти ырыа таххан кэлбитэ. Ол кэнниттэн час солдатского письма оҥорбуттара, онно тиэммит дьэ дьоммутугар сурукта суруйуҥ диэбиттэрэ. Ону ол хаҕана сотовый телефон баар бөҕө буолла. Ону тугу суруйуохпунуй дьоммор бэҕэһээ кэпсэппит дьоммор диэммин чатаах олорухтаар ырыабын тылын суруйбутум онно. Инньэ гынаммын ол 11 сыллаахха ырыа суруллубута уонна 19 сыллаахха сүрэхтэммитэ. Аҕыс сыл буолан баран. Ыппыта. Онтон кэргэммэр биирдэ ыллаан иһитиннэрбиппэр. Мин былааны тиэрыаны хайда эрэ били Наһану күчүй диэн абатаҕым. Боростой баа ырый. Ахтылҕантан уруллубут диэн. Боростой баа ырый диэн абытым ону кэргэним истэма. Уай наһаа үчүгэй ырый дии хайдах таарбакка жаан диэбит. Иннэ гынан дьэ кэргэммэр мен махталым муҥура хуох итини кини инне тыл көтөҕөн эппэтээ болар ити ырыбын таһарыам да хуох этэ. Вот, инньэ гынаммын ити ырыаны таһаарбыппыт, эдьиийим үбүлүөйүгэр түбэһиннэрэммит сүрэхтээбиппит, төрөөбүт күнүгэр ыам ыйыгар бэлэхтээм эдьиийим дьол бөҕө буолбута. Вот, уонна ити ырыам соһуччан үрдэлгэ киирбитэ, аны үрдэлгэ киирэн өссө кыайыылаах буолан тахсыбытым. Инньэ гынан эмиэ дьэ этэргэ дылы кэргэним бастакы били истибит киһи уонна оттон үрдэл жюри барыта оттон биир туохха санааҕа киирэннэр. Ото кыдьык хадара истиҥ махталтан, тапталтан маннык истиҥ баар дии ырыаҕа. Ол иһин киһи хайдах даҕаны кырдьыктыы бу олохтон ахтылҕантан суруллубут ырыаны киһи көрөөччүттэн уонна истээччиттэн кистээбэт курдук ситим баара буолуо дии. Аха. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр. Истэн кэбиһиэхэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Чурапчыттан Наталья Захарова эрийдим. Маннык вопростаахпын. Валентин аты талааннаах режиссер, талааннаах артыыс ырыа быһыытынан биһи билэбит. Эн киинэ устаргар режиссер быһыытынан сценарийгын бэйэн суруйаҕын дуу, эбэтэр дьоҥҥо заказтаан оҥороҕун дуу, эбэтэр ханнык эмит кинигэттэн бэйэн ааптардар, суруйааччылар айымньылары талаҥҥын маннык ман сценарий быһыытынан суруй диэн оҥороҕун дуу. Оттон иккис боппуруом буоллаҕына, ити Макаров диэн фамилия бу биһиэхэ Чурапчыга Сулаҥҥа этэргэ дылы улахан аҥарбыт Макаров, ол иһин хайдара киһи уруургуу истэр, онуттан баҕар бу Сулан диэки Чурапчы диэки аймахтардааххын дуо диэн айар үлэҕэ ситиһиини. Махтанабыт Натальяҕа. Дьэ, ити ыйытыыттан хаҕалыахха кэпсэтиибитин киинэ эйгэтин туһунан. Оттон сценарийбын бу кэлин бэйэм суруйар буоллум. Кэрэл киинэни Мария Находкина суруттарбытым. Дьулуур киинэҕэ Мария Находкина суруттарбытым. Уонна өссө бэйэм эмиэ со сценарист быһыытынан кыттыспытым. Хэп, тоҕо этэр Мария бу спорт өттүн мин кыайбаппын, мин билбэппин диэн миэхэ бэйэбэр биэрбитэ. Инньэ гынан спортивнай линиятын бэйэм хуруйам. Таһаарбытым иннэ гынан бастакы опыппын иннэ ылбытым. Хэп Дьулуурга. Онно дьэ Дьулуурга бастакы опыппын ылан бараммын мин аатым тапталга дьэ аан бастакыбын бэйэм соҕотох сценарист быһыытынан холонон көрбүтүм, хуруйбутум. Уонна бу күүлэйгэ эмиэ оттон бэйэм сценарий хуруйдум. Тоҕо этэр бэйэн суруйдаххына хайда эрэ киһи ордук маннык үөрүү үөрүү кэлэр быһыылаах. Тоҕо этэр бэйэн бу олох туох да суохта маннык бэйэн олоххор баар опуккун киллэрэн дьон хайдах маннык холобура маннык харахтардаах киһи был глава ролун суруйар булап хайдах киһини диэммин хайдах дьоннор билэһиммит билэр дьоммун маннык майгынатаммын маннык буолуон сөп диэн хим биир чугастан хуруйаҕын хэп оччоҕуна дьэ бу персонаһын тыыннаах киһи булан таххар вот инньэ гынан бу сценарий хуруйута хаамый ыарахан уонна хаамый туох интэриэһинэй үлэ. Сценарийгын үчүгэйдик хуруйдаххына киһи киинэтин үөрэ көтө устар. Онтон дьэ сценарийын хитэтэ суох буоллаҕына дьэ онно атын вопрос таххан кэлэр. Оттон иһин биир аан бастаан кыччыгый сюжет курдук эн төбөҕөр көтөн кэлэрэ буолуо дуу? Холобура бастаан ити Кэрэл диэн кинини ылан көрүөххэ. Бу көрбөт уол туһунан устар эбиппин диэн ни кылгас кэлэр дуу эйиэхэ олох эбэтэр профессионально олох хуруйан баран ымпыгын-чымпыгын гартия ылан баран хуруйан киирэн бараҕын дуу? Том саха көрөөччүтэ тугу көрө илигий диэн өйдөбүлтэн толкуй кэлбитэ. Тоҕо хараҕа хуох киһи бу маннык сюжеттаах киинэ хаха киинэтэ хуох диэнтэн хаҕаламмыта һэ. Уонна дьиҥнээх ыраас таптал диэн. Киһи бу сүрэҕинэн тап хайдах таптыан сөбүй ыраас таптал туһунан киинэ устар диэн хайдах буолуо эбитэ буолуой диэн ханааттан бу хараҕа хуох уолу өйбөр кэлэн оттон олоххо бааллар буоллаҕа дии. Ону бу кинилэр хайдах таптыылларый? Харахтарынан көрөн кыыһы дуу уолу ду таптаабаттар буоллаҕа дии. Кинилэр бэйэлэрин дууһаларынан. Аны олохторугар холобура киһи бу биһи холобура нууччалыы така обычный дьон олоҕун кинилэр олорботтор буоллаа дии. Итини эмиэ холобура киниэҕэр таарыйан көрдөрдөҕүн дии. Ураты буоллаҕа дии. Бир кинилэр Ыарахаттар бааллар. Ыарахаттар бааллар. Хэп ону бу аны булааны кыыспытын буоллаҕына били этэргэ ылы хаамай дьэ маннык кыраһыабай били олох маннык этэргэ ылы обаятельный артыыспытын оонньоппуппут сеп Айталина Лавернова. Ону дьэ бу кыыс бэйэтэ кыраһыабайын билэр эрээри бу уол кинини таптаабытыгар онно дьэн өйдүүр. Бу иннинэ холобура кинини манык тас өттүттэн көрөн дьэ олох хөбүлүүр буоллахтарына бу уол буллаҕына кыыһы бэйэтин дьиҥнээхтии хөбүлүүр. Ол иһин кыыс онно таарыйтаран утары маннык арыллан бэйэ-бэйэлэрин таптаһаллар диэн. Ол оннук өйдөбүл кэлэн дьон наһаа ону хөбүлээбитэ. Хэп ону ол хаҕанааҕы 17 сыл 9 сыл ааста хэп киинэ тахсыбыта уһулбуппут 11 сыл буолла 15 сыллаахха уһуллубута. Иннэ гынан бу дьоннор мин эмиэ этэргэ дылы бу суолаҕа ырыа курдук бу киинэни эмиэ инник ажиотажтаах буолуо диэн кэтэспэтэҕим. Онтон дьэ миэхэ эрийэллэр билет суох ханнык кинотеатрга өссө диэн эрийэн ыйыппыттар. Мин наһаа соһуйбутум. Хайда билет суоҕуй диэн. Киирэн мин сай көрөм центральный тобус толору, Лена тобус толору, Синема тобус толору, барыта тобус толору. Ханна да билет суох дииллэр. Үс күн Бастакы киинэн диибат да. Аны буоллаҕына ол киинэ устарга мин оҕотон устубаппын. Биир киһи киинэни кыайан устубат. Суох буолла. Ырыаны холоро биир киһи айан бэйэтэ музыка оҥоромо ыллыан сөп. Үҥкүүнү үҥкүүһүт бэйэтигэр үҥкүү туруома үҥкүүлүөн сөп. Хомусчут хомустуон сөп. Киинэни хоҕотох киһи оонньообот. Кыайан оҥорбоккун. Ол иһин бу кэрэл киинэ успеха бу бүтүн команда үлэтин успеха буолар. Бу сценарист, режиссер, артыыстар, художниктар, оператор уонна бу туох баар киинэҕэ үлэлээбит дьоно баар буолан эрэр таххар. Иннэ гынан бу киинэ успехтаннаҕына бу команда успеха, биир киһи успех буолтах. Оннук. Эн ону артыыс быһытынан бэйэҥ оонньоотуҥ. Ону артыыс быһытынан. Бастаан аан бастаан эмиэ режиссер быһытынан үлэлээрибин Вячеслав Лавернова кэпсэппитим. Хэп кэргэнниилэри оонньотохпун Тоҕо этэр этэргэ ылытан дьиннээхтии таптаһар дьоннор дьиннээхтии таптаһыахтара буолла дии. Ону буоллаҕына Вячеслав Лаверновы ким Марианна Сиэгэн туох биле мой убийца киинэҕэ ылбыт этэ. Сайсары күөлгэ түбэлтэ иннэ гынан Слава кэлэмо Балантын бырастыгы мин мин анараа биир киинэ хөбүлэһэн кэбиспитим ол иһин кэлэлгэ хатаан оонньообоппун диэбит. Ол иһин онтон кыһалҕаттан бэйэм оонньуурга онтон хананнаҕым дии. Иннэ гынан онтон артыыс да быһыытынан эмиэ онно үчүгэй Оччону дьэ олоххо буолбут түбэлтэ буолбатах. Онтон аатыгар холобура маннык тиһанаабытым. Баҕар уол тоҕо уол аатын биэрбэтэхтэрэ буолуой диэн. Биир кинилэр сүрүн герой курдук иккиэн оонньуулар буоллаа дии. Аха, ону те хантан кэлбит аатый холобура Кэрэл диэн. Кэрэл диэн буллаҕына мин дьүөгэлээх этим Кэрэл диэн оҕо сылдьан. Полярная звезда ыллыы дьаммын Кэрэл диэн кыыһы билсибитим. Оны кини организатор быһыытынан волонтер быһыытынан үлэлии дьэртэ. Дети Азии буола турар этэ. Онно билсибитим, оны аатын сим аатты дьикти аатын наһаа аат хатах аны саха эригэр кинер онно кэтэһэ. Ити буоллаҕына алаас дьиэ кэргэн кыра кыстара. Аха, ити ити эмиэ айар куттаах дьоннор буоллаҕа дии. Бу аан бастаан сахалыы Араспаанньа алаас диэн ыланнар, оҕолорун эмиэ сахалыы ааттааннар. Бу аан бастакы кэрэл, хоотох кэрэл этэ. Онтон киинэ тахсыбытын кэннэ билигин детсадка аҥардас биир детсадка уончалы кэрэл бар. Кэрэл дииллэр эбэтэр кэрэли диэн ии буканы уларталлар. Эрээри тахин биир Суолтата биир курдук дии. Кэрэл диэн ааттан таһаараллар ити. Сөп. Дьэ, биллибит. Хантан аат кэлбитин диэххэ. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр истиэхэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран, бу ыытааччыга этиэм этэ бу эһиги ыҥыран аҕалбыт ыалдьыккытын кытта биһиги оттон кини киниттэн истээри эһи табаарыстыылар кэпсэтиилэрэ буолбатах быһа биэри. Ону инникитин учуоттуо этигит. Уже сүүрбэччэ мүнүүтэ кэлэстим. Сивцев Яков диэммин бу куораттан эрийдим. Бу киинэлэрбит саха киинэлэрэ сүрдээх оттон үчүгэй таһымнаахтык тахсаллар. Ол гынан баран мин бэйэм этиэм этэ, үгүс тыаһырын туһунан көрдөрөр киинэлэргэ хайдах эрэ тыаһырын дьиҥнээх олоҕун, бу үлэлэрин, хамнастарын, кыһалҕаларын да үөрүүлэрин даҕаны сүрдээх хайдах эрэ татым баҕатык көрдөрөҕүт. Үксэ хайдах эрэ комедия курдук. Бу тыа сирин киһитэ барыта хайдах эрэ комедийнай, туох эрэ чэпчэки баҕайытык олорор курдук иин көрдөрөҕүт. Ити туох сэбиэскэй 60-70 сыллардааҕы киинэлэри ити тыа сиригэр баар олоҕу көрдөрөр киинэлэри эһи ылаҥҥыт көрүҥ этэ. Үрдээх онно үчүгэйдик көрдөрөллөр. Онон инникитин ити тыа сирин үчүгэйдик үлэлэрин, хамнастарын ону көрдөрөр гына туора сценарий сценарий то режиссура гин ити өттүгэр үлэлиэххитин наада. Артыыстар оонньуулара үрдээх үчүгэй, таһымнара үчүгэй мин көрөрбүнэн. Махтал. Оттон хөпкө этэр. Хөп. То бу күүлэй диэн киинэҕэ биһиги дьэ тыа дьонун кыһалҕаларын кыдьыктыы киллэрдибит. Вот, онутон аха. Онутон биһиги хим бир биллэн турар бу көрөөччү тугу ирдииринэн ол онно олоҕуран устаатыбыт. Хөп. Холобура наһаа улаа этэргэ ылы маннык ыарахан маннык хайда баарынан уһуллаххына көрөөччү ону интэриэһиргээбэт буолуон эмиэ сөп. Эрээр онтон оннук киинэ устар буллахха эбэтэр туора маннык үчүгэй маннык ханна эрэ дьиҥнээхтии олоххо буолбуту ылан устуохха наада буоллаа дии. Ону киһи мээнэ ылла даҕаны бэйэтэ кыайан толкуйдаабат. Вот ону миһаныахпар итиннэ эмиэ үүнэн тиийиэхпит дии саныыбын. Оттон уонна иһин биир уопсай көрөөччүгэ эһиги дьон санаатын көтөҕөр, туохха эрэ киһини үөрэтэр диэн уопсай тугу иһин бир тутуһаргыт буолуо дии холобура устарга холобура барыта кыһалҕаны уһуллахпытына күннээҕи олохпут оронто доһуох элбэх кыһалҕа баара буолуо дии холобура бу күүлэй диэн киинэҕитин мин көрдүм ону киһи үөрүйэхтэргэ үөрэтэр маны төрөппүт оҕотунаан сыһыана уонна билин кистэлэҥ буолбатах кырдьык тыа сириттэн кыратык тэйии даҕаны баар киһи сатаабата элбэх курдук итини эмиэ үөрэх курдук холобура эмиэ көрдөрбүккүт үчүгэй баҕайы дети ким сценарийдаата бу киинэни Тут эппитим курдук бэйэм суруйбутум. Уонна туох билигин буллаҕына бу Олох бартын олуччу бэйэҥ хуруйдуҥ да чоҕуна. Отон хуруйуубар химир дьоҥҥо аахтарабын. Холобура бэйэм олох бэйэм тутан бараппаппын. Ол курдук Любовь Борисова биһаатырбыт режиссербутугар аахтарбытым кини миэхэ аҕама бэйэтин бу маннык гыннаха ордук буолуо диэн санаатын эппитэ ону киллэрбитим. Николай Татаринов диэн эмиэ саха фильмҥа үлэлиир эмиэ сценарий хуруйар уолга эмиэ көрдөрбүтүм. Кини эмиэ бэйэтин санаатын эппитэ, ону эмиэ киллэрбитим. Ол курдук эмиэ бу критикаҕа маннык бэйэм аһаҕастык маннык аахтараммын ол ону киллэрэбин. Элээр ону эрээри ол ол маннык көннөрөн биэрээһиннэрэ сценарист быһыытынан киирбэттэр. Просто маннык бэйэлэрэ санааларын этэллэр. Иннэ гынан бу сценарист быһыытынан бэйэм хуруллаһдьабын. Аны була билигин туох дии. Билигин буллаҕына дьон эдэр дьон дии тыаҕа олорор дьон бары дьолу бу киин куоракка көрдүбүттү. Онотон бу киинэҕэ буллаҕына төттөрү өттүн көрдөрө көрдөрбүт. Биһи бу куоракка улааппыт оҕо бу тыа сиригэр кэлэн куоракка төрөөбүт куоракка үөскээбит улааппыт уонна бу тыа сиригэр кэлэн дьолун буларын туһунан киинэ устубуппут. Вот ол ол буллаҕына холобура туохха хатар биһи булааны билигин дьоллоох киһи олоҕо диэн хайаан да туора маннык баай киһи буолуохтаах, хаччылаах киһи буолуохтаах диэн өйдөбүл киирэн хаалбыт. Хайаан даҕаны туора маннык успехтаах киһи буолуохтаах диэн биллэр көстөр киһи аатырбыт киэҥ сиргэ. Да, дьон дьон элбэх киһи билэр киһитэ буолуохтаах диэн. Эбэтэр туораман тойон дуу туохту буолуон наада диэн. Ол оннук маннык хаалан хаалбыт. Ону буллаҕына биһи буллаҕына төттөрүтүн бу уолбутун боростой олоххо тиийэн бэйэтэ киһи быһыытын илиинэн үлэлээн бу саха төрүт дьарыгынан холобура от охсуута да буоллун дии бу кыһыҥҥы түөр куйуур да буоллун дьэ бу опсана киһи илиинэн үлэлээтэҕинэ толору арыллан ол онтон бэйэтиттэн астынан бэйэтиттэн маннык туох дуһуйу дуһуйуну ылан дьэ дьиннээхтии бу дьоллоох олоҕу булан ол онно тиийэрин туһунан киинэ устубуппут. Вот. Уонна хатары киһи сатаабата диэн суох диэн, уонна ханнык эрэ кэмҥэ бу кинини биһиги төрөппүттэрбит, өбүгэлэрбит үөрэтиэхтээхтэрин ол кэмҥэ хайдах эрэ киниэхэ эрэл суох этэ диэн эмиэ көрстөр курдук титиннэ, дьиэ кэргэн тугун эмиэ таарыйбыккыт итиннэ. Иннэ буллаҕына төрөппүттэр оҕолото били оҕону төрөппүт сыһанын киллэрбиппит. Киинэ иһин бир хайдаан хайаан даҕаны туораманы ис туохтаах ханаалаах смысллаах булуохтаах диэн санааттан бу оҕо уонна бу төрөппүт сыһыаныгар туох маннык итэҕэстэр баалларын уонна хуохтарын киллэрэн биэрбиппит. Дьэ, салгыы биһиги үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэммит эмиэ киинэ эйгэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит ханна даҕаны биһигиттэн ыраатымаҥ, истээччилэр эмиэ радиоҕытын кыччатан кэбиһимэҥ. Кылгас уйук кэннэ тэтим чааһыгар айар дьон биэригэ төннүөхпүт. Биэриибит үһүс түһүмэҕигэр үктэнэбит, тэтим чааһыгар айар дьон биэриим, салгыы дьэ Валентин, кэпсэтиибитин индиэки ыытыахха мааҕын ити истээччибит Наталья ыйытыытын умнан кэбиспиппит. Макаров диэн фамилия дьэ хантан эйиэхэ кэлбитэ диэн да хантан хааннаах кимтэн кииннээх. Оттон мин төрдүм ууһум Чурапчыттан кэлэр. Аҕам ийэлээх аҕата Чурапчылар. Ээ, чо Чурапчы биккинники Аҕам ийэтэ Алаҕар, Дьячковская диэн. Онтон аҕам аҕата сыыспа пылахпыта сылан. Вот он эти биэһини сылардаахха Мэҥэҕэ эһэм оскуола директорынан ананан кэлэр. Оннатын олохсуйардыы бу табаҕаҕа кэлэн олохсуйаллар. Ити бу киинэбитин устубут древнебитигэр табаҕа кэлэн олохсуйаллар. Оннуттан хас уонтан да кыһыл олороллор. Мин аҕам онно улаатар табаҕа. Онтон дьэ эмиэ Мэҥэҕэ Рослодаҕа эмиэ директорынан ананан он эмиэ оттон олоҕун онно түмүктээбитэ. Иккиэн оттон эһэлээх эбэм онно олохторун түмүктээбиттэрэ Рослодаҕа Мэҥэҕэ. Чоно чурапчылар аймаҕыргыы истэллэрэ баар суола битти. Макаровтар диэн тока Чурапчыттан төрүттээх буолаххыт дии. Аха. Дьэ, оттон бу киинэлэргин маннык ылан көрдөххө, мин бартыгар сылдьыбыт эбиппин. Аха, уонна көрбүт эбиппин. Ону маннык диэн бэлиэтээн көрдүмэ. Хайда эрэ киһи нуччалыы эттэххэ мотивационнай маннык тыыннаах киинэлэр. Бииртэн биир киинэ дии. Ити дьулуур да буоллун, ити кэрэл, бу блин күүлэй эмиэ оннук биир сюжет баар. Аха, оттон эн холобура киинэ режиссера буоларын быһыытынан киһи биир хайысханы тутар эбит диэҥҥэ холобура билэҕин да. Бу мин аан бастаан холобура мелодрама устубутум. Ол кэнниттэн спортивнай драма устубутум дьулуурум. Ол кэнниттэн мин атым таптал романтическая комедия устубутум. Онтон бу от от кэмэ күүлэй буоллаҕына семейная комедия, дьиэ кэргэн комедията диэн буоллаҕа дии. Иннэ гынан бу жанрдарын уларытан көрөммүн чэ курдук үллиһиджабын. Онтон дьэ эмиэ отон табылыннаҕына эмиэ драманы эмиэ устуоҕум, спортивнай драманы эмиэ уруккаттан хөбүлүүбүн. Ол иһин баҕар эмиэ хаһан эмитэ иэйии киирдэҕинэ сценарий суруйдахпына эмиэ устуом дии саныыбын табылыннаҕына. Оттон иһин биир холобура биир туохтаах буолар буочардаах буолаллар диэн этэллэр диэтин. Оннук эбит. Тоҕо этэр мин буочарбын уларытаарыбын араас дьону кытта үлэлиибин. Бу дии оператордарым атын атыттар. Ону иһин биир бэйэм иһин биир режиссер туга тахан кэлэр эбит буочара. Ол иһин холобура бу күүлэйи көрбүт дьоннор эмиэ дьулуурга тугун эрэ дьулуур курдук буоланнылар иин дииллэр. Тугу көрбүт дьоннор эмиэ кэрэли көрбүт дьоннор эмиэ бу олах кыыс сыһаныгар эмиэ туора кэлэр нотката баар диэн эмиэ бэлиэти көрбүттэр. Инньэ гынан киһи буочардаах буолар быһалаах имбир. Хадыр киһини көҕүлүүр, күүстээх санаа хайа баҕарар түгэҥҥэ баар буолар диэн холобура курдук эбит маны киинэлэри тэҥнээн көрдөххө дии. Дьэ хамаанданы талыы туһунан тугу кэпсиэҥ этэй? Биир дьону кытта үлэлэһэҕин дуу? эбэтэр уларыта сатыыгын дуу киинэлэргэр? Ота хайдах табылларынан. Онотон команда мунньаргар биллэн турар дьон барыта иллэҥ буолбат. Ким эрэ былааннаах, ким эрэ тугура атын киинэҕэ үлэлиир буолаллар. Иннэ гынан дьэ ким маннык иллэҥинэн көрөн дьэ ыҥыртаан, хомуйан, мунньахтаан мин тугу баҕарарбын этэбин, кинилэр эмиэ истэллэр, бэйэлэрэ эмиэ санааларын этэллэр. Иннэ гынан дьэ хамаандабыт тон сборный олох маннык муһаммыт анаан хайаан да бу киһини ылабын, хайаан да бу киһини ылабын диэн буолбатах. Ким хайдах хатанарынан мунньан, ыҥыран, кэпсэтэн олоннук хомуйбуппут. Хаамай тон таларым диэн тон артыыстарым. Тоҕо этэр артыыс бу киинэ сирэйэ. Киһи иһин бир артыыһы көрөр. Бу дьэ туора хаҥа киинэ тахсыбыт, хөп, дьэ ону ким оонньууруй диэн көрөллөр аан бастаан. Ол кэнниттэн дьэ ким оонньуурун көрөн бараннар дьэ ким устубутуй дииллэр. Уонна дьэ туох туһунан киинэ. Э, бастаан артыыс, онтон туох туһунан киинэний, онтон ким устубутуй дииллэр. Иннэ гынан өссө сорохтор ким устубутуй диэн ыйыппат дьоннор эмиэ бааллар. Ким оонньууруй туох туһунан дииллэр. Иннэ гынан бу көрөөччү ити артыыһынан кэлэллэр. Хэп ол иһин артыыс артыыс талыытыгар мин олох наһаа маннык билиинчиктээн тураммын ылсыбытым. Ото дьулуурга былаана холобура нээн спортсмен олоҕун хайдах күүстээх ханаатын уһуллаҕын дии. Итиннэ хаамай холобура ыарахан диэн этимиэххэ холобура бу сүрүн оруол форматыгар киириитэгин уонна атын киһи кэлэн уһуллуута. Итиннэ ураты соҕус буолуо дуу? Оттон сценарий хуруйа дьаммын мин бу артыыс оонньуо дуу диэммин өйбөр тутан туран хуруйааччыбын. Ол хуруйарбар хайда эрэ дьэ кинини харахпар ойуулаан көрө-көрөбүн дьэ хуруйабын уонна да эбэтэр холобура сценарий суруйбут буоллаҕына бу сценарийы ааҕа олороммун кинини туруоран көрө-көрөбүн ааҕабын сценарийбын. Иннэ гынан артыыс кэллэҕинэ хайда маннык киһи соһуйбат. Бэлэм буолаан. Мин Миитэрэй холобура ыларбар Миитэрэй маннык оонньуоҕа, маннык оонньуоҕа диэн харахпар ойуулаабытым курдук үтүкчү оннук оонньуур. Арый атыннык оонньотоону көннөрөн биэрэҕин диэн курдук. Ото тылыгар өһүгэр тиийэ тиннэһэн аара хүруллар ду? Хас биирдии тылыгар. Хас биирдии тылыгар. Холобура урут кыратык маннык импровизация баар буолар этэ. Урутку бастакы киинэлэргэ хэп. Онтон билигин буолла төһө кыалларынан суруйан киллэрэҕин. Тоҕо арый уһуннук кэпсэтии буоллаҕына киинэ уһаан хаалар, арый кылгас буола киинэ кылгаан хаалар. Инэ киинэ уһунун били эрдэттэн көрөргө туох монологтар эбэтэр бу диалогтар барыта хурулуу буолуохтарын наада. Дьоттон биһиги хахабыт сиригэр көрөөччү хайдары ирдэбилэ улахан диэн киин оҥорооччулар элбэхтэ этэллэр уонна сыанабыл биэрээччи көрөөччү буоллаҕа дии уонна саха киинэтин бу биһиги сахабыт дьоно упсанан биһиги наһаа сөбүлүүбүт дии кэтэһэбит хаҥаттан хаҥа киинэ таҕыстар эрэ бары умса түһэммит көрөбүт аны бүгүҥҥү туругунан саха киинэтин туругун эн хайдах сыаналыаҥ этэй Ото биһи кыдьык ити ыаллыылартан хаҕалаан. Мин ыаллыылар бу таккаларын хаҕана оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыбытым дьэ онно ыаллыылар кэллилэр диэтэхтэринэ олох этэргэ хотону да бараҕан туран дьэ үлэлии дьупалах үлэҕин да хаалларын туран киирэн дьэ телевизорын ньиэр мустан олорон көрөр буолар этибит. Хэп ол онтон саҕалаан эбитэ дуу биһиги сахалары бу экраҥҥа көрөр наһаа үчүгэй маннык киһи астынар онтон. Аймахтарын курдук көрөр буолан хаалаҕын Бэйэҕин көрөҕүн бу киинэҕэ. Хэп ол иһин киһи таттарар быһылаах. Бу биир тыллаах биир маннык омук олох этэргэ аймахтаргын көрөр курдук. Ото саха киинэтин таһыма мин көрөрбүнэн билин бэйэм көрөөччү быһыытынан эмиэ көрөбүн. Атын режиссердар хайдах усталларын көрөбүн ону наһаа хөбүлүүбүн. Хаамый бүтэһигин хөбүлээбит киинэм Диадорова. Олох тугу да кэтэспэтэҕим ити киинэттэн. Маннык наһаа маннык үчүгэй киинэ көрүөм диэн маннык киирбэтэҕим. Көннөрүп көрө билет ылбытым уонна киирэн олорон көрөн киирэн барбытым. Уонна наһаа улахан дуоһуйуу ылбытым. Олох хараам уута олох киинэ тухары кэлэ турар, кэлэ турар, уонна бүтэһигэр олох маннык Настя туһугар били олох этэргэ дылы били киэн туттуу кэлэр. Наһаа да олох күүстээх аналаах киһи диэн. Онтон холобур киинэ тахса илигинэ биһи көрөбүт буллайк бар. Эрээри бу киинэ киһини ис-иһиттэн арыйар. Настяны холобур биһи маннык заочно биллэхпит ти. Аха паралимпиадаҕа кыайбыт, спортсменка, дьэ күүстээх туох ханаалаах киһи диэн билэбит. Онтон олоҕун билбэппит. Онтон бу ээлээх эбэтэ бу Москваҕа баран күрэхтэстин диэн бу сүөһүлэрин эспиттэрин көрөн ма төһөлөөх харааммыты кэлбитэ. Бу оҕолор оҕобут кынаттанан көттүн кэннигэр туох баарын туох баарын дьэ көстөр көстөр. Оны дьэ наһаа олох бэйэм хахам норуотунан онно киэн туттубутум. Дьэ, ото айар үлэҕэ сылдьар дьоҥҥо сүрүн оттон тирэҕэ киһиэхэ дьиэ кэргэн буолар. Бэйэҥ дьиэ кэргэн туһунан кэпсээ. Тон мин үс оҕолоохпун. Улахан кыыһым быйыл оскуоланы бүтэрэр. Онтон кыраларым буоллаҕына орто оҕом, оттон уолум, улаханым алталаах, кырам иккилээх. Иннэ гынан дьэ оҕолорбун кытары күнү быһа эмиэ сүүрүү-көтүү, таһыы, барыы кэлии баа буолабын. Элбэх оҕолоох ыал аҕата иккин дии. Аха, кэргэним буоллаҕына быраас. Дьэ быраас буолан эмиэ дьэ абырыыр. Дьэ ыардьан хааллахпына укол туруорар киһим аттыбар. Эмтиир киһим олох бу ойоҕоспор маны ыга сылдьар инэ гынан эмиэ абыранным. Аха. Тон хаха киинэтин төһө сэргиллэрий оҕолоруҥ эн үлэҕин химбиир чугастан көрө сылдьар дьоннор буолахтара дии. Аха. Кыыһым олох пресс-показка билет биэрэҕин диэн олох эрдэттэн эппитэ. Уолум буллаҕына бу киинэбин монтажтыы олордохпуна күүлэй күүлэй диэн кэлэн хайыыр маннык астынар сөбүлүүр. Онно наһаа сэҥээрбитэ, онно киинэҕэ барыахпыт, бу премьераҕа барыахпыт диэбиппэр эмиэ наһаа үөрбүтэ, наһаа астына көрбүтэ. Ото кыра киһим пока өйдөөбөт. Дьэ, оттон олунньу ый бэһис күнүттэн бу киинэ бары театрдарыгар, биһиги республикабитигэр улахан киинэ театрдарыгар барытыгар тахсаары турар. Хамаанда сүрүн үлэтин түмүгүн дьэ көрөөччү көрүөҕэ, аны долгуйа сылдьар буолуохтааххыт дии. Наһаа долгуйабыт. Дьэ, кэпсээ барытыгар тахсар да республикабытыгар? Республикабытыгар буллаҕына биһи экстра синема диэн бу улахан нэһилиэктэргэ барытыгар кинотеатрдар арыллыбыттара. Ол сеть нөҥүө барыта көстүөҕэ. Вот ол, ол эбэтэр холобур урут Дьокуускай куоракка премьера буоллаҕына тыа иһигэр холобура премьера тамматааччылар дьоннор. Билигин бол тэбис тэҥҥэ буолар барыта. Иннэ гынан холобура эн улууска да олорор буол, Дьокуускайга да олорор буол, эн киинэни биир күн премьераҕа дьиэххин хөп диэбит курдук. Иннэ гынан наһаа үчүгэй. Сайдыы биттими. Көрөөччүбүт элбээтэ. Урут тыа сиригэр киһи Дьокуускайтан аҕыйах улахан эрэ нэһилиэк улуус центрдарыгар эрэ көстөр буоллаҕа билигин этэргэ дылы хас маннык үчүгэй клубтаах аппаратуралаах нэһилиэнньэлэргэ барытыгар арылынна. Иннэ гынан бары көрөр кыахтаахпыт. Иннэ гынан наһаа үөрэбин. Дьон бу бэйэм аймахтарым даҕаны тыаҕа көрөр кыахтаахтарыттан вот. Киинэ туһунан кылгастык сырдатыахха, Мэҥэ Хаҥалас табаҕатыгар уһулунна дии. Ол оччонно уһулунна дуу? Мэҥэ Хаҥалас суолатыгар уһулунна уонна табаҕаҕа эмиэ хас даҕаны ыһыанан устубуппут. Бу манна биһиэхэ биһи чугас дьоммут дьоммут сэргэбит наһаа үчүгэйдик көмөлөстүлэр. Иннэ гынан мин кинилэргэ улахан махталбын тириэрдэбин. Суола Моорук диэн бу то суола үрэх наһаа үчүгэй айылҕалаах дойду буоллаҕа дии. Бу айылҕаны мин кыра эрдэхпиттэн наһаа таптыыбын, наһаа сөбүлүүбүн. Үрэх кытыытынааҕы бу айылҕата диэн наһаа үчүгэй хэп. Ону бу киинэҕэ киллэрбиппиттэн наһаа астынан дуоһуйан олоробун. Наһаа кыраһыабай. Этэргил бу кыһын киинэҕэ тиийдэххинэ сайын билет тиийэн баран сайыҥҥа таххан кэлбит курдук санаа кэлэр. Чэпчэки киһи дьиэ кэргэнинэн көрөр. Уонна алта хаастарыттан бу оҕолору илдьэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Манна киһи оҕо көрөн бу бэйэтин холобура кэнники туоҕугар туһаныан сөп курдук дьи. Дьиэ кэргэҥҥэ ананан диэн уһуллахха Бу киинэни биһиги бу оҕолорго даҕаны улахан да дьоҥҥо уонна хаастаах да дьоҥҥо барыларыгар интэриэһинэй буоллун диэн устубуппут. Иннэ гынан бу көрбүт дьоннору кытары кэпсэтэн көрдөхпүт ти оҕолорго мен үчүгэй оҕолор сөбүлээбиттэр төрөппүттэр сөбүлээбиттэр оннуттан аны билин аҕам хаастаах дьоннор сылдьыбыттара аҕам хаастаах дьоннор сылдьыбыттара түөт аҕам хаастаах дьон сылдьан төрдүөн эмиэ бары наһаа астынан тахыбыттара бу этэргэ дылы оҕо ааспытын ханаан бу от охсуутун от кэмин ханааммыт наһаа астанныбыт дуоһуйдубут диэбиттэрэ. Ити күүлэй диэн энни эмиэ дьон күрэхтэһэр кырдьык. Күүлэй диэн аха күрэх аата. От охсуутун күрэҕин аата. Гуляние диэн буолбатах. Аха бэйэтэ туох биле ыһыах диэби курдук күүлэй бэйэтэ туох аата. Аха ити ханна буоларый? Олобура ити эһиэ Мэҥэ Хаҥаласка буолар дии? Мэҥэ Хаҥаласка Һылынай буолар. Ону таһынан өссө атын улуустарга эмиэ буолааччы. Ону мин Эрэнэбин, бу киинэ кэнниттэн бу күрэх өссө хайдыаҕа, өссө кэҥиэҕэ диэн эрэллээхпин. Мэҥэ Хаҥаласка ити улахан алааска буолар дии, хылын аайы ыытыллар. Хылаай буолар. Аха. Сөп, онон күндү көрөөччүлэр, дьэ олунньу бэһис күнүттэн киинэ бары театрдарыгар От кэмэ күүлэй диэн бу Валентин Макаров бэйэтэ режиссердаан таһаарбыт киинэтэ күн сирин көрөөрү турар. Уонна салгыы былааннар тустарынан кэпсээдэ. Хин биир биир үлэ бүттэҕинэ иккис үлэ хаҕаланара буолуо дьэһиэхэ. Иккис үлэ хаҕаланар. Табылыннаҕына бу хайын киинэ устуохтаахпыт, эмиэ хамаанда мунньуна сылдьабын, эмиэ тон механыхпар тон дьоҥҥо интэриэһинэй киинэни устаары сылдьабыт диэн кылгастык иннэрэ диир кыахтаахпын. Онотон хаамый туга сайыммыт кылгас. Бу хайыммыт кылгас ол иһин бу баттаһаммыт оттон хайын кэмигэр аны наһаа элбэх мероприятие бөҕө буолар хайын. Иннэ гынан бу артыыстарбыт уоппускаҕа бардылар даҕаны бу киинэбитигэр түһүнүөхтээхпит. Ону табылыннаҕына устуохпут. Вот онно инник диэн эрэллээхпин. Ото бу от кэмин эһиги эмиэ сайыны баттаһа уһуллаххыт дии. Бу 2025 сылга уһуллугут. Ото хорох киинэ олох ити монтааһынан иин иккилии үстүү сылга тардыллан таххар дииллэр дии. Биһи булааны 24 сылга стууппут сайын. Аа, 24 Онтон 25-кэ була үп-харчы бүтэн тоҥорбуппут проекпытын. Онтон дьэ бу киинэбитин өйүүр киһи көстөн үбүнэн көмөлөһөн бу киинэбитин хитэри оҥордубут. Киинэ оҥорор диэн наһаа элбэх үбү ирдиир. Ол иһин бу наар үпкэ-харчыга кэлэммит биһи иҥнэр туохтардаахпыт, кыһалҕалардаахпыт. Хэп, оннуттан эрээри биһигини бу культура министерствота наһаа күүскэ өйүүр. Бу наһаа үчүгэйдик питчинг тэрийэн бу саха киинэтэ бу культура министерствота өйүүр буолан билигин саха киинэтэ тыыннаах. Бу культура министерствота өйөөбөтө буоллар билигин олох атын хартыына буолуо эбитэ буолуо. Оннук. Дьэ, тон өйөбүл бар буоллаҕына биир сайдыы кэлэр буоллаа дии. Валентин биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар биһиги махтанабыт. Өссө даҕаны айар үлэҥ аартыга арыллан истин, элбэх саха киинэтин таһааран ис, көрөөччүлэргин үөрдэн истиэн баҕа санаабытын этиэтибит. Онтон күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги биэриибит түмүктэннэ. Аныгыс, бэндиэнник күн тэтим чааһыгар айар дьон биэриини эмиэ көтүппэккэ көрөөрүҥ, көрсүөххэ диэри.